All Party Hill Leaders Conference a candidate J I Kathar aphan kedamtang Jangmi niphai 15 arni Nomati constituency angkang Den arong pathu aklam along kangthum karni amei padopon. Bangso amei ahut Howraghat, Nomati lapen Socheng Dhenta constituency committee atum chingrumpet pen patir piponsi Den arong Sports Association pathu aklam along APHLC MP candidate J I Kathar aphan kangthum karni asai dengpon. Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Bangso ahut kadokave bang 78 abangphu bangphi atum APHLC along chingbedun rinti. Kisi arjan hai-et lo ma? Kisi arjan hai-et lo ma? Napit arjan hai-et lo ma? Nelitum ASDC pen chelang rapet sai keklemji aphan bor-ilo seta keche aso atum aphan keraikom arat chari asong atum along pen tangka maha chovan thurong pulote nelitum APHLC rat chari asong atum ta nongno dodun koksi kerem atovarsi damrongpo pusi pherangke athengno J I Kathar pen ningjepon. Nelitum ahut isi APHLC pen ASDC kam klem rapet anang pusi chelanglo ningkan kethom bak aphrang. Amat chelangdet pen amat haladak ASDC along bang kethom bak do amonit atum Tuliram Ronghang BJP atum along dam pen poisa chovan ver iti. Amat halatum pen ajok nelitum APHLC along kedo atum aphan ta pondet iti. Poisa kachohang dam aphan. Lapu jo. Anke APHLC atum ke inglong arat aphansi kacharjap putangdet le. Keche atum aparty along pen poisa chovan thurong pulo tangte lake nelitum ta remdetpo ke mo aphi ke. Rat atum nangchekroidundedetpo. Lasi nelitum ASDC along nelitum pejo pen chi-odun nangkoklo. Non kilik ahut arjan kelar phir apot chot abangke BJP along chingbedunde, athe arjansi kelar chot ke. Ining abangke nanglar un-edetji ke puta APHLC pen MP a candidate J I Kathar pen ningjeponthu. Pilo ke, BJP along chepa-okdun nangji. Ne arjan nanglar piphak apot ne keche atum aphan rapdun rongpo pu chokji ma. Ha? Chokche ke di. Keche atumsi, keche atum ke ilitum ahotur lo ke. Ne arjan nanglar piphak apot ne ke, ne hotur atum along dun rongpo pu ke chokji ma. Lake chokche. Lapen neli kachini ateng ke arjan kelarji apot, kelar apot lok ke BJP along dunde. Itum along si kok. Itum ya ke akam klem kok. Lapen ke Sixth Schedule pangtang akam. Lapen ke la aron kaheno an. Ilitum birudhi CAA tangho, UCC, lapen hala Assam Healing Act, kopi ne akeheno an ke nelitum kangtip-etji aphansi klempo lake. Mei along J I Kathar pen danglok APHLC panglum chunbang Kursing Timung, Howraghat LA amei pu Suren Kramsa, kongchunbang Robising Ronghang atum kachetongdun along suri suri armu chetongdunsi mei armu chepa-ongdun rinti. News report, KTV News. APHLC pahai nang ma?